Alipotu mavuto ena timachita kuwayamba dala. Uthengawu ndi wachiponyeponye, amene angaumvewo ndithu chonde awugwiritse ntchito. I'm not against people, kaya ndi azibambo kaya ndi azimayi, kumakhala ndi nthawi yonena kuti tiye tikhale kaya ndi outing kapena tikhale ndi trip azimayi okhaokha. That is okay. Koma sindikudziwa kuti ndi chifukwa chani nthawi zambiri anthu timamasuka kwambiri. Alipo ndithu, ndimamvesera wina akufotokoza kuti ndi driver amene amanyamula anthu osiyanasiyana akamachita zikondwerero zawo. Amayankhula amene ali okhuzidwa kuti akatenga kaya ndi azimayi kuyenda nawo kupita kumene akupita ndi azimayi okhaokha, nkhani zimene zimakhala zili mmenemo, azimayi kumasuka kukamba ma boyfriends awo kapena azimuna awo, nkumafika pofotokoza zinthu zimene zili zachinsinsi ndi azinzawo, nkumayankhula kha amafasa motani. Koma chimene sitidziwa ndi chonena kuti kumasuka kumene mwamasukako, simukudziwa kuti anzanu amene mumakhala nawo amakuganizirani bwanji. Alipotu mavuto ena timachita kuwayamba dala. Zilipo zinthu zina tikamacheza limodzi ndi anthu tisamafike powakhulupirira chotani. Nkhani za family yanu kumakhala nazo mwachinsinsi, chifukwa mavuto ena amene inuyo sikuna muzalire nawo zimakhala nkhani ngati zimenezo. Anzanu amene mukuwauzawo nkumaseka khakhakha, omwewo ndi amene siku lina azagwiritsa ntchito information imene munayipereka, chifukwa kuti muna munasangalala chifukwa muli pa trip, inuyo nkumazadandaula. Nchimodzimodzinso ngakhale azibambo. Sindikudziwa ngati khalidwe lilinso mwa azibambo kuti akakumana kumanena za akazi awo, kumayankhula ndi anthu. Pamene ukuyankhula za weakness ya mkazi wako kapena ya mwamuna wako ndi anzako, zimasonyeza weakness ya iweyo. Ngati ukufuna kukhala ndi ulemu, chonde tiye tialemekeze ma spouses athu. Tingathe kukhala ndi nkhani zosiyanasiyana, koma nkhani kuti no ibwere yonena kuti muziyankhula zofoka za akazi anu kapena zitsanzo za ufoko wa akazi anu kwa anthu ena pamene iwo palibe, principle yakulu timanena kuti ndi bwino kuyankhula chinthu chimene ngakhale wina amene ukumuyankhulayo alipo ungachiyankhule. Ngati mukuona kuti chimene mufuna muyankhule simungayankhule akazi anu akumvani kapena amuna anu akumverani, nkhani isapezeke pakamwa panu. Ambuye akudaliseni. Zikomo.